Iya, tabi peninga sereta selamat kitai betemu baru ba ensera tuai Limau Senaman tu ba tusun ti ke lima. Aaa bejalai mekeling nya tadi begadai-gadai ninggalka menua Raja Nyumbuh Tunggal. Enggai kediri tadi enda tepeda ka beliau ingkat. Udah nya iya tadi lalu manggai ba tuchung bukit sigi. Dia iya gining-gining merening ke kiba merening ke kanan ngiga beliau ingkat nya tadi. Iya ke mayuh penemu ku orang. Malik iya sekali ngagai atas puchuk pala. Dia iya lalu tepeda ke mata ingkat ngenjing peli-peli seruran dikechik-kechik ke iya. Nyadi iya ke ngechik pela inya tadi laban inya tepeda ke keling ba baruh iya ba tanah dia. Ingkat ngeringak duduk changung-angung bepegai ka sengkilung randau. Dia pegu iya seruran digilik-gilik ke iya, dipusin pusin ke iya. Pusin ke kiba, pusin ke kanan, merening ke kiba, merening ke kanan. Kenu ingkat tu tadi da peda keling. Ngeringak ningkil ka buah pinggan. Ooh ku ati keling amat nyelai gamal jelu ingkat ne. Nadai jelu bukai baka iya nya tau tak ngilik kepala beputar ke belakang baka ke malik ke mua ga. Amat endar. Ari gambar palik iya nya, kitai nemu tingkat nya orang ke bisi endar nyimpan penemu mayuh macham. Weh. Oh beliau ingkat. Orang kena ngembuan penemu mayuh macham tau tenung, tau puchau, tau panggil. Keni ulih nuan madah ngagai aku dini endur bini aku kumang ke disangka kami lelang, disangka kami midang nyau enda temu penunga. Pia ku Keling. Nanya Ingkat. Dinga Keling tadi munyi nya nanya iya nya beliau Ingkat lalu tuchum sambil ketawa. Lantang ati ninga diri dikumbai orang nya tadi nyimpan penemu mayuh macham mayuh leman. Anang bendar beliau ingkat nya tadi ku cherita ninga keling nya bisi ngelangkung utai ke disebut nya mimit pasal iya empu. Tang keling tadi ukai tentu ngelangkung ka iya laban ingkat tu nya tadi ku jerita endang amai bisi penemu. Ooh ti penemu iya ke tau puchau tau tenung enggi aku anang tanya ke nuan keling. Ku Igat nyaut weh. Tak semua penemu iya ke dikedeka ke nuan tak bisi magang dikembuan aku ditu. Ni bansa nya nama ti ke ngechau nuan. Pia ku iya. Tembu bendar ati iya betanya Keling gaga penapat iya nya tadi dikumbai ngembuan mayuh penemu nyimpan mayuh leman utai ke diguna kitai mensia lalu ditambah ke iya empu ga ngelangkung diri iya nya tadi. Penemu ni ke tanya ke nuan da Keling. Ku iya nanya. Enda ingat ke utai ke tanya ke Keling nya tadi. Nih. Huh. Ingkat ingkat. Ukai tentu ngiga penemu aku tu ingkat, ku Keling. Semina aku tu nya tadi nanya ngagai di nyangka di te bisi meda dini endur kumang tu diau diatu. Aku tu dah lama endar aku tu nyemalau segau-segau bejalai bejalai kin kia ke ngiga iya tang lalu nadai tetemu ke iya. Nya kebuah aku tak nanya nuan. Pia ku Keling nyapa ari baruh. Oh, Kumang. Kumang teku nuan nya, ku ingkat ga bejaku ai. Dia pala iya tadi seruran digilik digilik ke iya ke kiba ke kanan dipusin ke iya ga tadi. Mata iya seruran ngechik ngechik ngagai Keling. Kumang nai ti digiga di nya da Keling. Ku iya ga nanya. Ndai. Kumang kami nya meh. Lama udah nyau nadai temu tunga. Ku Keling ga. Nyangka nuan tak bisi meda iya meh mansa menua nuan ditu. Pia ku Keling madah ku Ingkat. Ingkat lalu apin nyaut Keling agi ngaga diri baka ke berunding. Gamal iya enda kebut-kebut. Mata iya pen enda ga agi dikechik-kechik ke iya baka ke dulu tadi deh. Mar bendar meh kitai betunga mua enggau orang ke bangat mayuh penemu. Pia ku Keling bejaku kediri. Nya ga baka pengelama aku udah berandau enggau iya baru tu. Lalu apin ga iya nyaut aku. Tak nadai nyemetak saut iya nya. Madah ke temu enda, madah ke diri enda nemu enda. Pia ku Keling tu tadi bejaku mutap kediri. Nyau kepuas tadi udah nya baru iya bejaku. Nadai aku meda kumang bisi bansa menua aku ditu. Ku Ingkat nyaut. Dai kini ke iya dijangka nuan da Ingkat. Nuan ga nemu ninjau nemu nilik. Uji tilik ngena batu karas nuan dia. Pia ku Keling ga. Ngasuh Ingkat tu tadi ngiga penunga bini iya. Ingkat lalu ngeruk batu karas ari lupung. Ditantai ke iya ngagai tunga utai ke tampak. Dia mih iya ngelulu kediri iya tadi nilik batu karas. Ngamat kediri baka kendang amat bisi bendar penemu. Enda lama dinya tadi baru iya bejaku baru enggau Keling. Ohh ti nunda ka gamal iya ke reti liak aku ngena batu karas aku tu. Tak udah dikesai ke ribut besai iya nya lalu tepanggai ba iya puchuk tapang. Tapang nyuntai ke Dewan Renyuan Madu Nyangkai. Pun iya ditambun ruman padi nubai. Pia ku Ingkat. Enda tak lalu terus dipadah ke iya ba anu ba anu ke baka nya. Iya lalu betayun ba rampu randau mata iya berengkah kijap-kijap ke iya baru. Baka api uhh sekulut ke dipeda kitai malam hari tauka sekeda orang nyebat nyebut nya tadi api semepat. Bisi mega orang ngumbai nya pat lat enggau baka menua. Nya iya. Iya lalu betayun ba rampu randau. Mata iya tadi berengkah dikejap-kejap ke iya baru nya tadi dia. Teguh bendar meh kumang nya diau. Pia deh ku ati Keling bejaku kediri. Munyi ke bisi semak nadai ga temu. Teguh bendar kumang tu duri diau. Kini ka penunga nyurang tak nadai nyemetak madah kendur iya. Pia ku Keling bejaku kediri. Munyi ke bisi semak enda ga temu. Nitih ke berita ti dipadah ke semua sida iya ke udah enggau betemu. Tang tak nadai ga sida nyemetak madah kendur iya diau. Pia ku Keling tu berunding dalam ati iya din. Iya nyunggai kiruh agi enggau beliau engkat nya tadi. Udah nya mupuk ga Keling ari nya lalu ninggal ka menua engkat tadi iya perlu manggai ba madang engkabang ke tumbang puput keribut. Titi kawi lentur berenyut. Simpang pejuang beseberai enggau pating aur gangging munyi kesuling taja bekedengut. Indah enda munyi melanau indu laut muchau ke sukut bunga menuang. Menua nya, nya enggi dara Amerika iya ke bejeruka landik bejelabut. Dipangkang dara ganggam nguan pengkalan jalai penyambut. Kedua balik nama iya, Yak Kupak Mau Muda nepeda ngirauka ati. Tukang bindang nya lenga ke berua badi adi. Tangkai jawa jambai parai ambai takang kemali. Ketiga balik nama iya ke orang nya Endu Entun Talun Ruding Temaga. Iya kupak jelai berita. Nya ga bungsu bubut. Bunsu bubut dara iya ke berandau enggau Keling semak pun batang kabang ke udah tumbang. Laban Keling ke datai ba menua nya tadi iya lalu ingat jerita orang ke nusui semua orang ke udah mati enda tau enda mansa menua Bunsu Bubut. Lalu ngetu ba rumah iya. Dia Bunsu Bubut lalu berandau enggau orang ke mati nya ku jerita. Lalu nusui ngagai orang nya pasal pendiau orang di Sebayan. Bunsu Ribut endang sayau ke semengat orang ke mati nya. Nya alai enti orang nya bisi mati sida iya selalu nedinga balat bendar nyabak. Semadi enda ulih tan ke agi baru iya nya ngelepas ke orang ke udah mati nya tadi mansang ke sebayan kian. Nya alai bejarit agi orang bisi mati bejarit agi ga bubut tu nyabak da dinga kitai. Tut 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 ku iya selalu da dinga kitai sebelah ujung tanju ujung bilik endur iya inggap memunyi. Nyadi sida keling serumah tadi ngarap ke ngumbai kumang tu udah parai. Laban dua tiga hari ke sebedau nya tadi bejarit bendar ninga bubut tu balat endar nyabak memunyi semak rumah sida iya. Lalu tanda nya tadi. Uhh enda kala bula ko sida iya laban amat munyi ko sebut ba pun tadi nama kitai ninga bubut tu suah endar memunyi tentu bisi orang parai mansa rumah iya mansang ngagai menua sebayan ti. Nya alai Keling lalu ngetu kenu iya ba pun kabang sekayu nya tadi. Tau nya iya nya tak berati ngila ke bubut ke ngeringat tuet-tuet memunyi nya ba nepan ba atas dan ne kejurai nunggang ngagai tunga ngagai sungai da baruh din. Ooh bunsu bubut. Pia ko Keling tu nyapa. Bunsu bubut nya peda entu ibuh ke iya. Tang meh Keling tu tadi berunding enda patut ko iya bunsu bubut nya lagi. Tentu nemu nya endur Keling endur Kumang. Laban semua orang ke mati enda tau enda mansa lalu ngetu ba rumah iya. Pia ku Keling ga bejaku kediri tadi. Udah iya ke nyapa sekali. Iya lalu nengkadah baru ngagai puchuk engkabang nanya Bunsu Bubut baru. Kati nuan dah Bunsu Bubut? Bisi meda duk pumang nuan? Udah neresa menua nuan ditu lalu ngetu ba rumah nuan. Pia ku Keling. Ukai nama agi meh Keling, ku Bubut nyaut. Nuan ke nanya ke Kumang agi aku. Dalam sebulan nandan di langit taun nyampun di bukit tu. Bejarit bendar orang bisi mati ngetu ba aku. Nyau puas aku meda sida nya. Tang aku tu tadi enda entu beratika semengat sida nya. Laban mayuh semengat orang ke mansa menua aku tu ditu. Pia ko Bunsu Bubun nya nyaut Keling tu tadi. Nyau bejarit bendar semengat orang ke bisi ngetu ba aku. Bisi sida nya tadi. Kena pangka kantu penyakit mutah bira dalam sejam tau ngasuh nyawa lalu lesi bebadi laya lela. Bisi ga sekeda nya tadi kena anu entu peluru buluh gembar dua sekali kentut pansut semilan leka. Nya alai Kumang amat udah bisi kena ambi antu ribut angin bepusin bepulas ujung. Tang iya pin mansa menua aku ditu. Enti di sema ka baka rantung besi bilai iya nya. Apin tekesai jai semang. Iya tentu agi diau da menua kita empu din iya da baruh bulan pernama kembung. Iya agi nepan ba dan puchuk tapang ngua ke buah mesai pala berua berayun bekekitang. Ku jaku Bunsu Bubut ga nyaut Keling. Udah nya iya lalu terebai ne ngelayang ke seberai nadai da peda agi udah nya. Nyangka amat terus meh penemu Bunsu Bubut nya kini. Tak madah ke agi da menua din. Pia ku ati Keling ga. Nyangka amat apin mati meh Kumang tu. Nama iya tak nadai udah mansa menua Bunsu Bubut tu. Tentu agi bisi meh iya diau di baruh hari tu. Awak ka aku tu terus ga ngiga iya. Pia ku Keling tu gut-gut bejaku kediri. Udah nya dinga iya nadai agi bubut nya bebunyi dinga Keling. Dia deh Keling nya tadi lalu ngetu enda lama iya dia berunding ka semua utai ke disemput bunsu jelu, bunsu antu, bunsu burung iya ke udah ditanya da pansa iya. Jaku sida nya tadi nadai nyengala nyemetak da dinga madah ka sekali ke kumang nya udah mati tauka enda. Dini endur kumang nya nadai bala sida nya nemu madah ke iya. Ya nya alai bala mayuh naka tu kitai dibai aku dulu ninga ka ensera tuai Limau Senaman tu lalu ba tusun ke enam nya ila kitai ninga ka pejalai Keling tu kujung agi. Udah betemu ninggal ka menua Bunsu Bubut. Ok nya aja terima kasih ngagai bala mayuh iya ka udah mending ka ensera tuai tu ba tusun kelima tu. Ok mupuk dulu aku bye bye.